Aca 5 días ya, desde el corte ya se sale con el orden de arresto o mandamiento de arresto para con el concejal Chodiver Arquiza para na caso del 3 caso del malversation of fund y 3 caso también del graft and corruption. Base na Acto República del Pilipinas, el caso del malversation of fund, amo el caso para na un elegido oficial tiene poder o control na propiedad y fondo del una oficina y usa con ese fondo para na otro cosa. Este también el cosa y explica el abogado Kim Elago, quien ta sirvi como concejal también del Ciudad de Zamboanga desde Distrito 2. El meaning malversation, for example, tiene sen el barangay. Yap, na budget, no, antes 2015, let's say 2015, ya si to budget worth, let's say, 1 million, kabar, ya pone to ya 50,000 basketball. Tiene to ya pone 100,000 fiesta. Kabar ya pone to ya another 50,000 December. Habla sila activities. Okay. Cuando llegué a 2016 para implementar to se, cosa to hace, no hay to hace basketball. No hay to hace fiesta. No hay to, ya hace tu fiesta, pero no hay to usalsen. No? No hay to hace Christmas party. Cosa to hace, habla to, na ang mga gente ta rabia conmigo, kerigat sila, tiene Miss Gay lang. Hindi Miss Gay, pero se tan subi ba ka agua aquí, ya sera nyo sa drainage. Okay. Yan convert into project. Ya cambia yo el ya usa yo el sen hindi na original approved purpose. Fuera con este, tiene también caso de 3 counts of graft and corruption si Arquiza, que tiene también mandamiento de arresto para con él. El na graft and corruption, let's say, okay, tiene project worth 1 million, ya saka to 10% o ya saka to 15%, aliel graft of corruption. Cita acorda, ya sale este caso durante pa el tiempo de Arquiza, cuando él barrio capitán pa de Talon-Talon, donde él ya enfrenta con el protesta del cuanto supporters del number 1 kagawa del Talon-Talon, quien ahora encargado del barrio. Después gana si Arquiza como acasiete concejal del Distrito 2 este lang pasaw eleksyon. Asigun con Elago, puede pasalva si Arquiza con este caso, pero debe anay sale él na publiko y rindi cuerpo na autoridad para puede defender di su cuerpo na korte. The purpose of that warrant of arrest is only to make sure that Chodiver appears in court every time the court demands. Si tiene hearing, he will appear and show his defense. Akal el purpose niya. Second, el purpose niya, the court acquires jurisdiction over Chodiver. Now, so, necesita si Chodiver will have to submit himself to the court and they will file the necessary petition. If he's granted, of course he will pay. Ese amount tapagato is just like an insurance. Asigun kun Elago, hindi mas debe man resign pa si Arquiza como konsehal del syudad, sino hindi pa ele convicted na su kaso, sino akusaw pa lang. Albert Luna, Dateline Zamboanga.